Tapuji ma Tuhanta, marende ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Songon on didok Tuhan Jesus: Ro ma hamu tu Ahu, hamu angka na loja jala na sorat, hupasonang pe hamu. Buat hamu ma augangku tu hamu, guruhon hamu ma sian Ahu, ai na lambok do Ahu jala na serep ma roha, asa dapotan paradianan hasonangan tondimuna. Haleluya. Haleluya. Amanami na di banua ginjang, disuru Ho Anakmu Tuhan Jesus Kristus tu portibi on, asa disegai angka ulaon ni sibolis i. Sai padungo ma hami marhitehite Tondim na badia i, asa unang tarpedem hami di bagasan dosa, alai asa monang hami sahat ro di ujung, jala asa mardame hami saleleng di tano on, paima sahat hami tu hangoluan na so ra suda, marhitehite Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende ma hita. Tabege ma patik ni Debata, i ma patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon. Ndang jadi ganaonmu jala ndang jadi sumanonmu, manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tonga on, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon dihabiari rohanta Debata jala ingkon holong rohanta di Ibana, asa ndang jadi iba marsomba tu sombaon manang tu ganaganaan, mangido hangoluan sian i, jala ndang jadi oloan begu manang ulpahan ni hadatuon, jala ndang jadi pos roha di ugasan homitan. I do sahat ni patik i. Antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende ma hita. Tatopoti ma dosanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Amanami jala Debatanami na di banua ginjang, parasi roha na sumurung mida hami. Huparhatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalaosionnami na godang i di jolom. Tatap hami marhitehite asi ni roham, jala sesa ma dosanami saluhutna. Ala ni pangkophop ni Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus Sipangolu hami. Amen. Tapege ma hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Ise be mangaluhon angka na pinillit ni Debata, Debata do na mamintori. Ise do na mandabu uhum hamagoan? Kristus Jesus do naung mate, alai ndada holan i, nang mulak mangolu do, jala di siamun ni Debata do Ibana mangondihon hita. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Amen. Marende ma hita. Hata ni Debata na gabe turpuk epistel di Minggunta sadari on, i ma na nienet sian 5 Musa bindu 33, mamungka ma i sian ayat 24 sahat ro di ayat 29, tajaha ma marsingkat sorin. Jala taringot tu Aser ninna do, gumodang do pasupasu tu Aser sian tu angka anak na asing, ingkon halomoan ni angka hahaanggina ibana, jala disornophon patna tu bagasan miak. Bosi dohot tombaga angka sarangsangmu, songon ariarim ma hasonanganmi. Ndang adong nanggo sada tudoshon Debata, ale bangso na tigor. Marsihundul Ibana di atas langit mambahen haluaon tu ho, jala di atas ombun parginjang jumujung habalgaonna. Langit i do inganan ni Debata sian mulamula sahali, jala di banua tonga on do manggomgomi tangan ni lelengna. Ibana do antong mangonjar musum sian adopanmu, jala ninna do, siaphon ma i. Jadi marsonangsonang ma Israel maringan sasadasa, sai manatapnatap do mata ni Jakkob tu tano hatubuan ni eme dohot anggur, sian angka langitna pe sai manetehi do nambur. Tuami ale Israel, tung ise ma songon ho? Ho do sada bangso na martua binahen ni Jahowa, Ibana do lombulombu ni hatuaonmu, dohot podang ni hatimbulonmu. Ingkon mangunduk tu ho sogot angka musum, alai anggo ho, ingkon ajakkonmu patmu di ingannasida, angka na timbo i. I ma sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Amen. Marende ma hita. Molo Jesus dongan ni las roha, Jesus sipangurupi las roha, hota porseaonni dohot pos ni rohani, mardonganhon Jesus i las roha. Las roha, las roha, mardonganhon Jesus i las roha. Marsipadang ma di ho bintang pangkirihonmi, mardonganhon Tatindanghon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Pilatus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua tolu dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tabege ma ende puji-pujian sian punguan Ina Selasa. Tabege ma tingting na masa di tongatonga ni hurianta. Shalom. Tintin Huria manang Warta Jemaat, Minggu Septuagesima, 1 Februari 2026. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, Anak-Nya Tuhan Yesus Kristus, dan Roh Kudus, parhalado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian Minggu saat ini. Bagi Bapak, Ibu, saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit, yang dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, marlas ni roha ma hamu tongtong di bagasan Tuhan i. Huulahi mandok, marlas ni roha ma hamu. Bersukacitalah senantiasa dalam Tuhan. Sekali lagi kukatakan, bersukacitalah. Na marragam, parjolo pandidion na badia. Di ari Minggu tanggal 8 Februari 2026 na ro on, di parmingguon pukul 9.30 WIB, disangkapi hurianta do patupahon pandidion na badia tu angka posoposo ianakhon ni hurianta. Domu tusi sinunggulhon ma tu sude natoras ni angka dakdanak na naeng manjalo pandidion na badia i, asa ro mandohoti parguruan ni natoras di ari Rabu dohot Jumat tanggal 4 dohot tanggal 6 Februari 2026, pukul 16 WIB botari, maringanan di ruang aula. Hombar tusi, taingot be ma na parjolo, natoras ni dakdanak na naeng tardidi i ma na langsung ro mandaptarhon manang pasurathon goar ni dakdanak i. Laos mandohoti parguruan di tingki naung ditontuhon, i ma ari Rabu dohot ari Jumat. Paduahon, siparadeon huhut sipasahaton tu sekretaris huria. Sada, surat pengantar sian sintua wijk, na paduahon fotokopi akte lahir manang surat lahir salembar, patoluhon buku ripe manang kartu ruas. Na manompang manang na ro sian huria na asing, asa diboan ma surat keterangan sian huria haroroanna, ditandatangani uluan ni huria, tamba ni fotokopi akte lahir manang surat lahir salembar. Paduahon, ulang tahun huria. Puji syukur kepada Tuhan Yesus Kristus, Sang Kepala Gereja, yang senantiasa menyertai seluruh pelayanan di Gereja HKBP Sijantung, yang telah berdiri sejak 44 tahun. Dalam rangka perayaan ulang tahun yang ke-44, serta sebagai ungkapan syukur atas karunia Tuhan, dengan rasa penuh sukacita, yang pertama, pada hari Sabtu tanggal 7 Februari 2026, gereja kita akan mengadakan ibadah syukur bertempat di Gereja HKBP Sijantung, masuk pukul 8 WIB. Kedua, setelah ibadah dilanjutkan dengan perayaan, dengan menggelar acara berupa pesta rakyat bertempat di Aula HKBP Cijantung. Ketiga, kepada seluruh jemaat, dimohon kehadirannya untuk turut bersukacita dalam ibadah dan perayaan yang dikoordinir oleh Dewan Koinonia. Keempat, sebagai ungkapan syukur kepada Tuhan, pada hari Minggu tanggal 8 Februari 2026, kita akan mengumpulkan ungkapan syukur kita melalui amplop yang telah dibagikan oleh parhalado wijk kepada setiap keluarga jemaat. Patoluhon, manghatindanghon haporseaon marsanggasangga. Di Minggu sadari on, di parmingguon pukul 18 WIB, dipatupa hurianta do panghobasion manghatindanghon haporseaon marsanggasangga tu dua halak naposo, i ma na parjolo Hanna Joevanti boru Simbolon, na ro sian huria GMPI. Na paduahon Margareta Prasnawati Komala, na ro sian huria Rom Katolik. Paopathon, apresiasi ruas na marumur 70 taon. Hombar tu program panghobasion ni hurianta di Minggu sadari on, di parmingguon pukul 9.30 WIB, Dung simpul tingting, patupaon ni hurianta do pasahat ulos hatuaon tu ruas na marumur 70 taon, i ma na marulang tahun sian tanggal 5 Januari sahat ro di tanggal 1 Februari, songon naung tarsurat di lembar warta. Palimahon, seksi sekolah minggu. Sebagaimana telah diwartakan sebelumnya, mulai bulan Februari ini, ibadah sekolah minggu dilaksanakan dua kali, yaitu pukul 6.30 WIB dan pukul 9 WIB. Paonomhon, tingting marbagas, tingting parjolo. Naeng manjalo pasupasu marbagas ma Henrik Hasiholan Simamora, anak ni amang Sintua John Simamora, tubu ni inang Delima boru Siahaan, sian huta Tanjung Balai Karimun, huria HKBP Tanjung Balai Karimun, dohot oroanna Nur Amelia Nababan, ruas naposo ni HKBP Cijantung, boru ni amang Mangisi Nababan, tubu ni inang AJ Agustin M, sian huta Jalan Kirai Indah, nomor 17, RT 6, RW 10, Kalisari, WIK 10, Kalisari 1. Pamasumasuon di ari Sabtu tanggal 14 Februari 2026 di HKBP Tanjung Balai Karimun. Papituhon, pelean bulanan. Amplop pelean bulanan keluarga tu bulan Februari 2026, nunga rade be di kotak na di teras ni garejanta on. Tabuat be ma, jala papunguonta ma i di ari Minggu tanggal 8 Februari 2026 na ro on. Marsangap ma Debata marhitehite pelean na tapasahat tu huriana. Paualuhon, ruhut parmahanion dohot paminsangon huria manang RPP HKBP. Hombar tu panangkasion na pinatupa ni parhalado, mamungka Minggu sadari on, hona ruhut parmahanion dohot paminsangion huria ma Ivan Gunawan Gultom, anak ni amang Elman Gultom, tubu ni inang Roida boru Butarbutar, siala marhasohotan so sian pangantoion ni huria. Alamat nasida WIK 3 Susukan 1. Ruas na monding. Nunga jumolo marujung ngolu sian tongatonganta inang Tioma Rosiani Neliana boru Pane, umur 48 taon, pardihuta ni amang Nikodemus Tua Parulian Nainggolan, na di ari Selasa tanggal 27 Januari 2026. Alamat Jalan Poncol Raya, Gang Cawang, RT 12, RW 7, Ciracas, WIK 5, Poncol 1. Sai dipargogoi Tuhanta ma keluarga na di bagasan habot ni roha i, huhut tibu tarapul. Pasapuluhon, ucapan terima kasih. Marhite tingting on hurianta pasahathon mauliate tu na parjolo donganta na sian WIK 4 Ciracas 1, naung pasahathon satu set bunga altar di parmingguonta sadari on. Na paduahon i ma keluarga ni amang Sintua Kasih Bolon, inang boru Simanjuntak, sian WIK 20 Kalisari 5, naung pasahathon 20 potong baju seragam ni pekerja aula. Songon i ma tingting na masa di tongatonga ni hurianta di bagasan na saminggu on. Angka tingting na asing boi ma tajaha di lembaran tingting na adong di hita be. Sai dipasupasu Debata ma hita di sude panggulmiton ni ngolunta. Saonari sahat ma hita tu acara pasahathon ulos hatuaon tu ruas ni huria naung gonop marumur 70 taon. Di tingki hujaha hami goar ni amanami, rade ma ro tu jolo mangadop langgatan manang altar. Laos marhite on pinangido ma tu dewan laho manuntun nasida. Na parjolo Amang H. Siregar, Ompu Seril Doli, WIK 16 Poncol 2. Na paduahon Amang G. Nababan, Ompu Gwen Vania Doli, sian WIK 22 Kalisari Onom. Di ho amang natuatua H. Siregar, Ompung Seril Doli, dipasahat hurianta di ho ulos hatuaon di ulang tahunmu na 70 taonhon. Sai Debata ma na mangulosi tondim, las ma roham. Ya, tiop ma. Las ma roham. Di ho amang natuatua G. Nababan, Ompung Gwen Vania Doli, dipasahat huria di ho ulos hatuaon di ulang tahunmu na 70 taonhon. Sai Debata ma na mangulosi tondim, las ma roham. Oke. Las ma roham, ate. Las ma. Ya, silakan, Pak. Saonnari tabege ma ende puji-pujian sian punguan Ama Saroha. Marende ma hita huhut papungu pelean kantong 1A dohot 1B. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amin. Horas ma di hita. Hata ni Tuhanta na gabe renungan di tongatonga ni parmingguonta, i ma na tarsurat di Matius bindu 5, mulai ayat 1 sahat tu ayat 12. Asa dung ida Jesus halak na satorop i, nangkok ma Ibana tu sada tor, jadi hundul ma disi. Dung i didapothon angka siseanNa ma Ibana. Dung i marsoara ma Ibana mangajari nasida, ninna ma: Martua ma na pogos tondi, ai di nasida do harajaon banua ginjang i. Martua ma na marsak roha, ai siampulon do nasida. Martua ma na lambok roha, ai teanon nasida do tano on. Martua ma na mauas male mida hatigoran, ai sipabosuron do nasida. Martua ma na asi roha, ai siasian do nasida. Martua ma parroha na ias, ai idaon nasida do Debata. Martua ma sibahen dame, ai goaron do nasida anak ni Debata. Martua ma na pinaburuburu ni halak ala ni hatigoran, ai di nasida do harajaon banua ginjang i. Martua ma hamu, molo diisai hamu, manang dipaburuburu, manang dipatubutubu ragam ni hata na roa na so tutu dompak hamu ala ni Ahu. Las ma rohamuna jala marolopolop, ai godang do umpamuna di banua ginjang i, ai songon i do dipaburuburu angka panurirang na jumolo sian hamu. I do anggo sahatna. Mungkin hampir do na gabe sungkunsungkun di rohanta be, nunga bahagia do ahu manang nunga martua ahu di tongatonga ni keluarga manang di tongatonga ni pardalanan ni ngolunta. Ala godang do angka halak na sai mancitacitahon agar dirinya memiliki kebahagiaan. Di tongatonga ni keluarga pe halak naeng marhot ripe, adong do cita-citana kebahagiaan menjadi bagian dari kehidupan keluarga. Hape lain do na tasangkap i, lain do realita kehidupan. Alani i ma halak na malo mandok, adong na baru menikah digoari ma sabulan i bulan madu. Ia, holan sabulan do i, ndang hea didok sataon bulan madu, daong. Sabulan do bulan madu. Habis sabulan, habis ma maduna, tinggal ma lebahna. Sai holan manduiti ma. Iya. Artinya, ternyata kebahagiaan yang dicita-citakan itu hanya 1 bulan bertahan. Ya. Alai didok hata ni Tuhan on, martua ma halak na pogos tondi. Molo di hata Indonesia didok, berbahagialah orang yang miskin. Ya. Alai molo di hata Batak didok, martua ma na pogos tondi. Ai di nasida do harajaon banua ginjang i. Di ayat 3 sahat tu ayat 5, on ma kebahagiaan na ingkon diraih oleh sude jolma. Ya. Kita hanya mencita-citakan kebahagiaan itu menjadi milik kita, kita berusaha kuat, kita bekerja keras, alai kebahagiaan tong nda tak kunjung tiba. Naeng di taon on adong do minggu keluarga di minggu kelima. Isangkapi HKBP do asa adong do kebahagiaan sian amanta, inanta dohot ianakhon. Rap marminggu. Aha do latar belakang ibaen asa adong kebersamaan di tonga-tonga parmingguon? Sude do jolma menginginkan anak, suami, istri boi rap menikmati kebahagiaan. Itu semua bisa diharapkan, itu semua bisa nyata jika kita boleh menggantungkan seluruh kehidupan kita kepada Tuhan. Ala molo didok dison, pogos tondinta, ndang berarti pogos di tonga-tonga ni kebutuhanta. Manang kita tidak punya apa-apa. Godang do halak na adong artana, godang na halak na adong ianakhonna, adong fasilitasna, alai holan na marsak. Realita kehidupan on ma dibereng Tuhan i di tonga-tonga ni bangso Israel. Orang yang kaya berat sekalipun ternyata tidak membuat dia bahagia. Ternyata kebahagiaan ini hanya terbatas. Kita punya cita-cita akan membeli mobil, 1 bulan sudah tidak ada bahagianya lagi. Karena tetangga sudah membeli mobil yang baru lagi. Ya. Kita beli rumah, bahagia 1 bulan karena tetangga kita sudah membesarkan rumahnya. Artinya kebahagiaan itu hanya sementara. Alai hata ni Tuhanta on na mandok, asa hot hatuaonmu, asa hot kebahagiaanmu, yang pertama, kita harus menggantungkan semua harapan itu hanya kepada Dia. Ala boha? Ala marsak pe hita, holan Debata do na boi mangalehon pangapulion. Godang do dongan mandok, tarapul ma ho eda, tarapul ho lae, amang, inang, songon on, songon on, habis mangkatai mulak. Ndang ingot be. Godang do halak na mandok, alana ndang di ho do amang, ndang di ho do ida na hutaon on. Bisa saja terjadi. Karena kita tidak merasakan, kita bisa mengatakan. Alai holan Debata do na boi mangapuli roha ni sude jolma. Holan Debata do na boi membahagiakan semua orang. Suami pe ndang boi menjamin kebahagiaan ate. Godang istri tersiksa alani suami. Ya, menderita. Sai tumatangis. Songon i suami. Harapan molo menikah sude do fasilitas dilengkapi, tabo-tabo ma aha na dipangido dilehon. Hape tong daong. Mulai pagi sahat tu sore, holan merepet do terus, dia kebahagiaan i misalnya kan. Mudah-mudahan di sini tidak ada yang seperti itu ya. Sude na karejo i salah. Alani adong istilah ni angka na malo mandok, molo tu inanta ba tiap ari ma mangido maaf, asa las rohana, inna. Salah atau tidak salah? Karena apa? Ada penelitian mandok, tolu hali lipat do kata-kata istri dibandingkan kata-kata suami. Molo 50 kata do suami sadari, ingkon 150 kata ma istri. Itu dibandingkan. Itu penelitian, ya. Alani talehon ma mangkatai tolu hali lipat. Iya. Asa berbahagia. Kalau itu membuat bahagia, kenapa enggak kita setia mendengarkannya? Kan gitu. Kebahagiaan itu memang agak sulit kita raih kalau kita memang tidak memahami arti daripada keluarga. Adong do mandok songon on. Amang, nga borat. Inna, aha do na borat? Keluargaku. Boasa? Ah, ancitian, inna. Sampe songon i, godang, tangiangkon amang ma. Ndak bisa berubah, ya. Molo tingki naeng martumpul sai husungkun do, aha do kelemahan ni pasangan hidupmu, songon on, songon on, songon on. Ndang berubah i seketika. Walaupun kau siang malam martangiang, ala nga tabiat i. Tangkang ni roha, keras kepala, lelet, ndang berubah. Ya, alai pillit ho. Sanggup ho, alana on martumpul, boi do dipikiri hamu. Asa unang di tingki keluarga on gabe masalah. Sude do mandok, olo amang, boi ma, inna. Hape 3 taon nai, amang, son do ancitna. Ndang boi be hutaon, inna. Hape aha ma hudokkon? Nga sian na jolo hudokkon, pikir-pikir hamu, alai didok ho, boi amang. Hape sonari, ro muse. Kan itu realita yang sedang kita jalani. Tidak sedikit istri-istri diam-diam menggigit bantal sambil menangis, memikirkan setiap kehidupan yang dialami. Sampe satonga tonu bantal i. Iya. Karena apa? Karena memang itu realita yang sedang dia jalani. Memikirkan suami, memikirkan anak, memikirkan kebutuhan. Nga iboto keadaan songon on, hape suami ndang olo manang mangula-ulaon. Ya. Nggak dilanjutkan, salah. Nunga hudok na jolo, holong do rohangku. Hujanjihon do di Tuhan i, ndang boi sirangonku. Taon ma. Kan i do masalahnya kan. Kalau itu yang terjadi, kita harus menerima keadaan. Mardame ma di tonga-tonga kesulitan. Unang songon halak na mandok, amang, mardame do saitmu, inna. Sering do hita songon i kan? Asa boi las roham. Mardame tu inanta pe nga maol misalnya kan. Apalagi tu sahit yang terus melekat na mambaen sogo ni roha. Molo pasangan hidup mungkin sekali-kali. Tetapi kalau sakit terus, bagaimanakah kita bahagia? Na didokkon hata ni Tuhan on do mandok, berbahagialah orang yang lemah lembut, karena mereka akan memiliki bumi. Molo nga marsahit renge, lembut do sude. Martangiang pe lembut, manjoi pe lembut. Sude ma. Ma, inna. Pa, tolong. lembut. Alai molo tingki sehat, nang i aha, nang di aha, dipanggal manang di aha, oh, sude ma. Iya. Unang sai marisapi ho amang, inna. Aduh, mate, mate marisap ma, inna. Alai tingki marsahit, ma, inna. Lembut ma, ala marsahit. Nga lemah be, ndang boi adong gogona. Bagaimanakah antisipasi kehidupan kita agar kita boleh menikmati kebahagiaan itu? Yang pertama harus saling memahami, ya. Saling menerima satu dengan yang lain. Dan selalu bergantung kepada Tuhan. Molo pe sogo rohangku manang rohanta tu dongan, tu pasangan hidup, dok ma, nunga janjingku Tuhan, pagogo ma au mangadopi sude angka na masa di tonga-tonga ni keluargaku. Dilehon Tuhan i do hagogoon. Pasti do i. Tidak sedikit orang harus menangis terus, tetapi terus. Kadang-kadang olo do 3 bulan terus terjadwal, marbadai 2 minggu sahali, alai olo do 10 ianakhonna. Alai holan na marbadai, itu realita yang sedang terjadi. Ya. Realita itu. Nga opat, nga lima, sai didok, ndang be, ndang be, ndang adong i. Hanya hata di, ya. Kasih yang Tuhan berikan itu kepada keluarga, satu hal yang harus kita menikmatinya, kebahagiaan. Tidak ada keluarga Kristen yang harus menderita, karena jambar bagi orang-orang Kristen, menikah itu adalah kebahagiaan. Amin. Bagaimana bisa kita mengantisipasi? Aku akan menerima dan mengasihi dia dengan sepenuh hatiku dan segala kekuatanku, walaupun dia menyakiti hatiku. Mampu do hita songon i? Kalau kita sudah berjanji dengan Tuhan untuk mengasihi dengan segenap hati, dengan segala kekuatan, dengan segala kelemahannya, maka saya tidak memperhitungkan lagi hal yang menyakiti. Lalu apa yang bisa kita kata? Huparade ma atik-atik saotik di ho hasian. Molo disakiti ho, nga huparade hasian. Ya. Sudah kusediakan bagimu hatiku untuk kau goresi. Karena itu kebahagiaan. Aku hanya hadir di tengah-tengah keluarga untuk mengasihimu, hanya untuk menyenangkan dan membahagiakanmu. Amin. Molo songon i do keluarga, pasti do keluarga itu bahagia. Iya. Kalau kita sudah menyediakan, tidak ada suami, tidak ada istri yang tidak pernah digoresi oleh pasangan hidupnya. Karena itu ingkon tasediahon ma otik. Unang pala sude ate. Otik pe. Paling 50, 60 goresan. Molo hita ndang mangalo, ndang digoresi be. Iya. Tinggal kita menikmati kebahagiaan. Karena itu, mintalah kekuatan dan bergantunglah hanya kepada Tuhan. Tanpa Dia, maka kebahagiaan itu tidak mungkin kita miliki. Tidak mungkin seorang mengandalkan kekuatannya untuk meraih kebahagiaan melalui keluarganya, tidak ada. Kalau nggak bergantung kepada Tuhan. Ya, karena itu yang kedua, bagaimanakah kita boleh? Ya, di ayat 6 dikatakan, "Berbahagialah orang yang lapar dan haus akan kebenaran." Ndang lapar, ndang male alani sipanganon, tetapi haus dan lapar dengan kebenaran, karena mereka akan dipuaskan. Rindu dengan sebuah kebenaran di tonga-tonga ni keluarga. Ya. Bagaimanakah kita merindukan agar kebahagiaan itu boleh menjadi milik kita? Kita harus benar-benar, molo male jolma, ingkon mangan do. Molo mauas, ingkon minum. I do asa boi las rohanta. Ya, orang yang tidak pernah lapar dan tidak pernah haus, dia tidak akan bisa menikmati makanan. Orang yang tidak pernah haus akan kebenaran dan lapar, maka dia tidak akan mendapatkan kebahagiaan oleh karena kebenaran itu. Karena itu sude jolma ingkon adong do merasa ndang benar au di jolomu Tuhan. Alani ma setiap minggu sai tatopoti na dosanta. Karena kita sering tidak benar. Boasa hita boi rap dohot Debata? Ala dibenarkan oleh Tuhan di dalam Kristus Yesus. Saudara dan saya itu benar karena dibenarkan, bukan karena kebaikan kita. Yesus yang mati menggantikan seluruh dosa kita dan membenarkan seluruh kesalahan kita, itulah kebahagiaan yang boleh kita terima. Alani, boan ma dame di tonga-tonga keluarga. Bagaimana kita, adong lagu na mandok, unang jujur. Ya, unang jujur, alai dame ma ingkon di tonga-tonga ni keluarga. Molo amanta muruk, inanta ma mamboan dame. Molo inanta na muruk, amanta do mamboan dame. Unang holan mencita-citakan. Karena orang yang membawa damai itu adalah orang yang memiliki kerajaan. Ya. Berbahagialah orang yang membawa damai, karena dia akan menikmati atau menyatakan kehidupan damai sejahtera. Kedamaian yang kita miliki itu harus kita bawa. Ndang holan kita cita-citakan, bukan hanya kita angan-angankan, molo boi keluargaku songon on ma kebahagiaan, songon on ma dame, songon on, hape holan na marbadai hita, ndang olo manaluhon rohanta be. Tidak mau mengalah satu dengan yang lain, itu nggak ada yang madame. Ya. Kita harus boleh membawa damai. Molo pe nunga dua hari ndang marsiantoan misalna, ba hita ma na porsea i parjolo, ba minum jo kopi. Ya, karena mereka juga rindu sebetulnya sebutan itu. Begitu juga istri. Ma, nga pari do kopi, minum ma. Ya. Ndang tatapon ninna muse. Apa lilikku ate? Songon adong na mulai naeng modom, ndang pola boha. Alana habis modom segar, mungkin na bodari ndang boi modom kan. Ndang pala riso hita di tonga-tonga ni keadaan i ate. Tapi ada satu lagi. Bahagia meski menderita. On ma na sering. Ya, tidak ada bahagia tanpa penderitaan, ninna kan. Tapi kita mau melihat bagaimana Yesus memberi satu gambaran bahwa kebahagiaan itu boleh diraih kalau kita mau menderita. Ya. Bapak-bapak, ibu-ibu, ama dohot ina, sai berusaha do di tonga-tonga ni keluarga, asa marlas ni roha atau kebahagiaan di tonga-tonga ni keluarga, sai kerja mulai pagi sahat tu malam. Kerja keras. Ndang penderitaan i, pagi berangkat, mulak, mulak, songon i tiap hari, bertahun-tahun. Ya. Suang songon i angka ompung, angka na lansia. Nunga berjuang songon i keras. Apalagi di Jakarta on, ingkon berjuang. Lalu nang bue nga pensiun pe ro pahompu muse. Ya. Ya, kadang-kadang ya, zaman ni lansia on zaman tertekan, ya. Tingki dakdanak itekan. Tingki lansia pahompu ni on bapa, oma, inna. Dan itu realita yang sedang, dan kita nikmati kebahagiaan itu. Penderitaan itu kita nikmati. Molo ndang lean anakta pahompu i tu hita, marsak do hita. Ya. Dan ternyata kebahagiaan itu bisa kita raih kalau ada saling memahami satu dengan yang lain. Sampai adong misalna parumaen mandok, unang cama-cama ma anakku di, inna. Hansit rohanta. Ya, kebahagiaan itu sirna seketika. Tapi ketika kita boleh mengantar, menggendong, memberi uang kepada pahompu, itu satu kebahagiaan. Walaupun orang menganggap itu penderitaan. Inilah yang dikatakan oleh Tuhan, bahwa kebahagiaan itu boleh diraih, walaupun kadangkala kita harus menderita. Alani i na gabe renungan ate di tonga-tonga ni ngolunta, apakah ucapan kebahagiaan itu bagi kita? Mungkin di antara kita hari ini masih punya masalah, masih punya pergumulan, masih punya tantangan yang berat. Mungkin tantangan itu adalah penyakit. Mungkin tantangan itu adalah keluarga. Mungkin tantangan itu karena anak-anak. Tapi yakinlah, kalau kita mau menggantungkan kepada Tuhan sepenuhnya, kita akan mendapatkan kebahagiaan. Kalau kita selalu haus akan kebenaran dan firman Tuhan, maka kita akan mendapat kelegaan. Karena itu Tuhan mengatakan, "Marilah kepada-Ku semua yang letih lesu dan berbeban berat, Aku akan memberi kelegaan bagimu. Pikullah kuk yang Kupasang dan belajarlah kepada-Ku." Itulah kebahagiaan. Yang ketiga, kita harus tetap menggantungkan harapan kita kepada Tuhan, walaupun di dalam kehidupan kita itu sedang menghadapi tantangan atau penderitaan. Tiga hal inilah yang boleh memberikan satu jaminan agar kita bahagia. Bagaimana cara menerapkannya? Tergantung kepada kita. Apalagi di taon on, sude do keluarga akan kebagian manjaha hata ni Tuhan i bersama dengan orang tua dan anak-anak. Tanikmati ma, lalu tapikirkan, tarenungkan, lalu taulahon. Boasa songon i? Olo do, apa yang kita pikirkan lain dengan apa yang kita lakukan. Lain dengan apa yang kita buat. Ya. Seandainya kebahagiaan itu kalau apa yang kita pikirkan, itu yang kita lakukan. Ya. Itu juga yang kita buat. Sehingga kita dikatakan orang yang bahagia, sepel, ya. Jadi kalau apa yang kita pikirkan lain, apa yang kita buat lain, apa yang kita ucapkan lain, namanya itu orangnya kelainan. Ya. Karena apa yang dipikirkan lain, apa yang di hatinya lain, apa yang diucapkan lain, makanya orang itu menjadi orang kelainan. Karena nggak sepadan dia. Begitu juga di tengah-tengah keluarga. Karena itu kebahagiaan itu kita mau rampung dalam sebuah perkataan, perbuatan, dan apa yang kita pikirkan itu seharusnya sama, bersama dengan keluarga, agar kita boleh memahami satu dengan yang lain, sehingga kita boleh meraih kebahagiaan di tengah-tengah keluarga. Amin. Tuhan pasti memberkati. Kita berdoa. Allah Bapa kami, Allah yang kami kenal di dalam nama Tuhan Yesus. Pada siang hari ini kami boleh bersyukur, Tuhan, atas segala firman yang Kau nyatakan di dalam kehidupan kami. Satu ungkapan kebahagiaan yang boleh kami terima. perenungan ini, Tuhan, biarlah juga Engkau berikan di tengah-tengah keluarga kami masing-masing, sehingga kami boleh merasakan Tuhan memberikan berkat kebahagiaan bagi keluarga kami. Pada saat ini juga kami mau berdoa buat saudara-saudara kami, Bapak Ibu, yang boleh hadir di tempat ini bersama dengan kami. Mungkin mereka masih mengalami penderitaan oleh karena anak-anak mereka, oleh karena pasangan hidup, mungkin juga oleh ekonomi dan pekerjaan. Tolong Tuhan, Engkau beri kekuatan agar mereka memperoleh sukacita yang daripada Tuhan. Dan kalau mereka bergumul oleh karena usaha dan pekerjaan, biarlah juga Engkau berkati agar semuanya itu boleh mencukupi segala kebutuhan keluarga. Saat hari ini kami juga mau berdoa buat saudara-saudara kami yang sakit, Amang Sintua Kasimbulun, yang sampai hari ini masih terbaring di rumah sakit, di tempatnya. Oleh karena itu, Tuhan, tolong kuatkan, berikan sukacita dan kedamaian agar mereka juga boleh memahami semua yang dia derita atas sepengetahuan. Oleh karena itu, ajar kami, Tuhan, untuk memahami segala apa yang terjadi di tengah-tengah kehidupan. Kuatkan keluarga, dan biarlah juga Engkau memberikan sukacita bagi Amang Simbulun dan mungkin memberikan kesembuhan. Karena kami yakin dan percaya tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Begitu juga, Tuhan, kami baru mendengar saudara kami Elvis Aritonang, WIK 11, yang tadi pagi kecelakaan. Biarlah juga Engkau boleh memberikan yang terbaik dan menyembuhkan dokter dan perawat yang sedang berusaha untuk mengobatinya, dan biarlah juga Engkau bersihkan, begitu juga alat-alat Engkau kuduskan, begitu juga semua yang turut ambil bagian, termasuk obat. Kami yakin dan percaya Tuhan akan melawatnya dan memberikan yang terbaik dan kesembuhan yang daripada Tuhan. Kiranya Tuhan mendengarkan doa yang boleh kami panjatkan buat kedua orang tua kami yang sakit. Tuhan, begitu juga kami juga berdoa buat anak-anak kami, pahompu kami, biarlah juga Engkau memberikan pengetahuan dan pengertian agar mereka semua menjadi anak-anak yang berguna di hadapan-Mu, negara, dan menjadi sukacita bagi kami. Tuhan, kami mau serahkan seluruh kehidupan kami hari ini ke dalam tangan Tuhan. Biarlah Engkau juga memberkati ketika kami mau pulang ke tempat kami masing-masing, sehingga sukacita damai sejahtera boleh tercipta di tengah-tengah keluarga. Doa dan permohonan kami, kami sampaikan hanya di dalam nama Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 723, ayat 1 dohot udutna. Pasahat ma peleanta. Tatangiangkon ma peleanta, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonmi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus tu jolom, pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonmi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu Tuhan Debata ma ho, jala diramoti. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim.